Baik, sebelumnya adalah ilustrasi pasien COVID-19 yang tengah melakukan isolasi mandiri dan mengalami keluhan berupa batuk disertai dengan sesak napas. Di sini kita akan memberikan tips pelatihan pernafasan pada pasien-pasien COVID-19 yang tengah mengalami keluhan batuk dan sesak napas. Gerakan-gerakan ini dilakukan untuk mengurangi rasa sesak yang dirasakan oleh pasien. Sebisa mungkin dilakukan sebanyak 2 kali dalam 1 hari jika pasien mampu, dan dilakukan dalam posisi duduk. Namun, jika pasien mampu, bisa dilakukan dalam posisi berdiri dengan kedua kaki sejajar dengan bahu. Berikut adalah videonya. Deep breathing. Tarik napas dalam-dalam melalui hidung, tahan 2 detik, kemudian hembuskan lewat mulut, ulangi 4-5 kali. Chest expansion. Letakkan kedua tangan pada bagian dada samping, lalu tarik nafas panjang. Saat buang nafas, tekan perlahan dada mengikuti pergerakan nafas. Gerakan ini dapat diulangi 4-5 kali. Batuk efektif. Tarik nafas dalam-dalam, lalu hembuskan. Setelah itu, tarik nafas kembali dan lakukan batuk sebanyak 2 kali. First lips breathing. Siapkan tisu, lakukan tarik nafas dalam-dalam, dan hembuskan seperti meniup lilin. Gerakan ini dapat diulangi 4-5 kali. Arm exercise ringan. Gerakan seluruh anggota tubuh dimulai dari kepala, tangan, dan kaki, diikuti dengan nafas ringan. Ulangi gerakan ini sebanyak 8-10 kali. Jalan di sekitar kasur. Lakukan kegiatan ringan ini dengan cara menyesuaikan kondisi tubuh Anda. Gerakan ini dapat diulangi sebanyak 5-10 kali. Miring kanan dan kiri. Lakukan perubahan posisi tidur setiap 2 jam sekali, dengan miring ke kanan, telentang, dan miring ke kiri. Gerakan ini dapat diulangi sebanyak 5-10 kali.